hotáganóre onora fúniba buli acá gorom. Ar freedom, ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr kamiyabire esthonore dekíyore héndilla zalem Buddhist maggwagir torfóttu kessú héndilla cekayotore ar héndilla Bangladecor kessú newsottu dase e átiyar iín hoçé faiyé dase héndilla boro boro decor át táibo héndilla hoiyar hoódde iínor kessú dase clean goríbolla buli onorar muúntu dase aiccó. Cóidi Abdullah zibá Mondur doinor Cóidi Abdullah sáf asé. Ibá ekkán, tañí ekkán fotó maijjíl de góror mazé, e átiyar iín loiyaré, ehón dekódde átiyar iín loiyaré, ya 2016 mazé fotó mariyaré dil de, 2017 mazé fotó mari dil de, e fotó hín ekkán social media mazé abar bair goríba buli acá gorom. Ar age héndilla hoódde ARSAr torfóttu helmet iín finiyaré héndilla 2018 ne 2019 mazé sergúa báiye dase, héndilla dase, luling goríyar daháiye de asé, iín ki ARSA héen hoiyaré ecára goijjíla de. 2025 mazé aiyaré zettót deikkó kiyal giyé goi, oinno dece ARSAre modot gorér. Tóile e hákkana zeddúr fare heddúr ARSAr kuwoti de kabiliti daháibolla onoráre Rohingya koumor muúntu kucíc ókkol goijjílam de. Eçé honókkán dece dase ARSAre dase modot gorér de endilla nái. ARSAre modot gorér buli hoiyaré terrorist or mazé de félai dibolla buli dase kucíc gorér de. Añárattú defy gorí fara foribó, añára Rohingya zatottún. Tóile Rohingyar modot loi Rohingyar ARSAr army eddúr kamiyabi takotot aiccé de, yián 8 bosór ende honó zai no goré Arkanor zobinor mazé. Rohingya koume asóli hók loibolla buli Rohingya ziín asé, iíne zeddúr fare eddúr dase modot gorí zar Arkanor zobinor fighter ókkolor sáte. Rohingyar takot, Rohingyar esthon ibá. Rohingyar bútottu Rohingyaye beca beci kucíc goijjé de asé, ARSA hoóde ibá dase, terrorist group loi dase link asé bálla, héen hoiyaré dase clear goríbolla dase duniyar sámne beca beci Rohingya ókkole kucíc goijjíl de asé. ARSA hoóde ibá goijjé, tuáñra ziíne niki suk bon accíl, manúic híine no dekó de, ziín niki Arkanor zobinor mazé tákiyaré sáat diya foré, iíne sáat no de de, iíne dúka goijjé de, Rohingyar army ókkolore tuáñra nize nize luksanor malik óiyo de, Rohingyar army aró ettin aró strong óito, aró ettin aró takotdar óito, Rohingyar ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye Arkanor zobinor mazé zalem Buddhist ore de házar házar tarfal loiyaré gara félai de asé ARSAr army ye. ARSAr army re zodi Arkanor azadore aní no fare de héndilla óito fari, héndilla zalem Buddhist ore, Bormar hókumotore héndilla select gorí fura duniyar sáte, noóile yián tuáñrar hoborostán banaiyum, ar noóile yián dase hoitkana banaiyum, héndilla hoiyaré, yar ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr Amir Hafizullah, Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi ye foila cúrut cúrut boyan gorí gorí, elan gorí gorí fura duniyare zanai diyé de asé. Héndilla hár tokka tokka maincé inor zani faijjó de asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.